Ok. Yie naaiv mingh yie ziux taux naaiv mbuo mienh nyei gorngv wuov volunteer horqc dorngh. Yie oix naaic deix naaiv mv dauh youz ninh haaix fingx mienh, nduov wuov yaac zuqc nyungc oix daaih naaiv hoqc mbuo mienh nyei jauv. Meih nyei mbuox heuc nyungc? Yie mbuox heuc Kaeqv Fioux, Se Cien. Yie wuov, yie Fih Zaanh, yie Fih Zaanh mienh. Liuz meih duqv ndongc haaix gox aqv? Yie duqv 41. 41. Liuz meih yaac zuqc nyungc haih hiuv duqv daaih hoqc mbuo mienh nyei wuov guei jouv leiz-nyeic japc zaangv ninh haaix laaix meih nor, yaac zuqc daaih hoqc hnangv haaix nor? Yie wuov hmuangx doic maiv dauh hiuv duqv mbuo nyei mienh nyei mv deix jauv liuz, ih hnoi naaiv yie oix daaih naaiv ndau gorx biauv ninh daaih njaaux mbuo, wuov mbuo nyei japc zaangv nyei jauv hnangv nor mangc hnoi fai hnangv nor yaauc. Liuz meih nyei hmuangx doic se maaih mienh se oix hiuv duqv camv nyei fai? Yie nyei hmuangx doic wuov, yie mv baac hiuv ni, yie hiuv duqv yietc dauh hnangv, mv baac yie ganh oix hiuv duqv, yie ganh oix dih hnoi yie mv zuqc lorz mienh, yie ganh haih mangc. Liuz ih hnoi naaiv mbuo hoqc duqv ndongc haaix lauh aqv? Yie daaih duqv naaiv buo nzunc, buo norm อาทิตย์ aqv. Yietc norm อาทิตย์ daaih nzunc. Liuz meih hoqc taux haaix ih hnoi? Ih hnoi yie hoqc naaiv nor janx naaiv nor gorngv first 10 heavenly stem. Yie hoqc duqv buo kang naaiv japc zaangv. Ok. Liuz meih nyei hmuangv doic, nduov wuov dauh dauh zieqv duqv nyungc nzaangc nyei fai? Yie naaiv coqv hoqc hnangv, mv gaengh naaic haaix. Ok, nzunc aac, nduov wuov dauh youz ninh yaac nduov wuov longc hnyouv oix hoqc taux mbuo mienh nyei jauv oc. Liuz nyei, nduov wuov ninh hnoi-hnoi daaih hoqc mbuo mienh nyei japc zaangv lo haaix naaiv, aengx deix mbuo mangc naaiv hoqc taux fingx-sokv nyei dorngx aqv. Liuz hnangv nor, nyungc yie naaiv mingh yie aengx naaic taux naaiv dauh, dauh ni meih nyei mbuox heuc deix hnyouv fai? Fingx Leiz. Zuqc nyungc meih yaac oix nduov wuov daaih hoqc naaiv deix jauv? Wuov yaac maaih youz camv nyei, maiv dauh oix daaih hoqc liuz yie duqv korv lorz mienh haic, mangc hnoi yaac maiv hiuv liuz daaih hoqc mangc gaax haih nongc mingh ih ndaangc fai nyei. Liuz nzunc meih daaih lauh aqv naaiv yie mbuo koi March duqv camv week lorh. Se norm dorngx se daaih koi jienv. Liuz meih hnamv daaih meih, ih hnoi naaiv meih hoqc deix jauv se nyungc-nyungc hec bun meih nyei fai? Easy bun meih nyei fai? Mv easy mv baac daaih hoqc jienv yiem daaih zuqc mangc, mangc jienv yiem, fiev jienv yiem liuz daaih mbuo ganh hiuv. Liuz nzunc naaiv ndau wuov norm class se daaih koi yie naaiv March mingh taux wuov September jomc oc. Mbuox mbuo yietc zungv haaix dauh wuov oix hiuv nyei daaih naaiv ndau wuov nyei hoqc deix. Liuz yie zoux deix mbic haaix.